Tarihiy vaqia, bu afta vizasız rejim imzalanılğan iyünniñ on birinden ukrainliler Avropa Birliginiñ memleketlerine vizasız bara bilecek. Prezident Petro Poroşenkonıñ ögünde Avropa Parlamentiniñ başı ve şimdi Avropa Birliginde reislik etken Maltanıñ temsilcisi ukrain vatandaşları içün vizasız rejimni imzaladılar. Hatırlatam, 2015 senesi dekabr ayında Avropa Komissiyası Ukrainanıñ vizasız rejimni elde etmek içün bütün zaruriy şeylerni yapqanını tanığan edi. Bir yıl devamında leyhanı Avropa Parlamentiniñ komitetlerinde uyğunlaştırıp keldiler. Noyabr ayında vesiqa Avropa Birligi Şurasında tasdıqlanıldı. Bu sene aprel ayında Avropa Parlamenti Ukrainağa vizasız rejimniñ berilmesine qol tuttı. Vesiqağa Avropa Birliginiñ aza memleketleri de qol tuttı. Avropa Birliginiñ resmiy neşriyatlarında dercilerniñ çıqmasından 20 künden soñ vizasız rejim amelge keçirilecek.